Romzan Córifor ruzar mazé ki ki sóab asé hoilé, ruza dóronor mazé ki sóab asé hoilé, ek nombor mazé guná bekkún maf ói zaibo. Zeén hádis córif mazé hoiyé, "من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه." Buhári córifor riwayat, Muslim córifor riwayat. Ze niki Romzan córifor ruza dóre, liwajhillah, ikhlaser niyot, iman, bil iman, yakin loiyaré dóijje ar Allar waste sóabor niyote, ótitor guná bekkún maf. Yá ekkán faida. Ar ekkán faida ki? Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, "إن في الجنة بابا يقال له الريان، لا يدخل منه إلا الصائمون، فإذا دخلوا منه أغلق، فلم يدخل منه أحد." Jonnotor mazé ekkán dorza asé. Yíanor nam Rayyan. Yíanottú sérf zetará niki ruza dóre, ítara gólibo de. Ítara gólile goi dorza bon ói zaibo. Ene zetará niki ruza dóre, Romzan Córifor ruza kamil. Yá bade oinno mousumor mazé, oinno októr mazé hámica ruza dóri táke, manúic íba jonnoti zoman. Manúic íba jonnotor mazé gólibo de yián ki? Zoman. Íba jonnoti. Talla hás dorza, góliballa ikram. Te Allar meheman de talla. Duniyar mazé no hái, no loi, guná no gorí táki de, halal sis de, dite Allar buli, etolla Allah, etolla eddur ikram goijjé de. Toi endilla ruzar fozilotor mazé Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, يقول الله تعالى: "الصيام لي وأنا أجزي به." Ruza añár bondaye dórer din, hoódde, "كل عمل ابن آدم له إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به." Hoódde, Ibne Adame zedún bála ham gorér, ín bekkún ítalla. Mogor ruza hoódde añálla. Ruza añálla dórer din. Eén óile Allaye hoódde ruzar sóab añí añár torfóttu diyum de, ogona sára. Ogonti sóab diyum de, gona sára ogonti sóab diyum de. Ruzar sóab hodún honikka hoi no fare. Oinno bála hamor sóab hoi fare. Zeén ki Allaye nobir áte hoó bái, ekkán bála hamor mazé 10cán sóab. Aró beci ekhlasor sáte Allar waste goijjé de óile barai de. 100 foóñse, 700 foóñse, endilla aró beci beci foóñse. Lekin ruzar mazé kiyólla namalum, sóab malum nái. Malum kiyólla nái, ín Allar hañsé rakí diyé de Allaye. Te Allar buli dórer de. Te saite buli, ruza dóriyaré, honikka no deké de ottór mazé faní hái faribó, bát hái faribó, ze mone gorí faribó, honikka no deké. Lekin te Allar dóijje de, nofsore hínottú mana gorí raikké de. Etolla Allaye kúci óiyaré yíanor jaza, sóab ogonti dibo. Yíanor faida ki? Yíanor faida baáz ulamaye hoódde, hoódde hácoror din baáz musolman, duniyar mazé guná beci ói zagói. Sóabor faldar mazé Allaye mafile, guná de sóab zettó mafibo mizanor mazé, hoódde sóab homi zagói, guná beci ói zagói, endilla ói zagói. Yíanor mazé Allaye ki hoó de, ruzagín liyano. Aijjó ruza no de. Ruzar sóab ére aijjó diya no za. Kiyólla ruzar sóab ín alok. Ín gona sára. Allaye ruzar sóab háñdai dhali dibo. Gona sára. Toi ki ói zaibo goi? Enore mizan íba beci ói zaibo, bari zaibo. Toi manúic íba hoçé zaibo? Jonnotot. Só, só, subhanallah. Ze niki Allar buli no háiyaré, faní no fiyé, endilla halal sis de félaiye, yíanor mazé Allaye ítare endilla gorí hácoror din de. Enore zetará niki guná, guná, dhoóñr dhoóñr guná ókkol, iín zodi eri de féla de óile, liwajhillah, Allaré saiyaré, ítalla ki óibo? Ítalla keén sóab óibo? Allahu a'lam. ولمن خاف مقام ربه جنتان. Allaré ze bóle dhoora, ítalla diyan jonnot. Allaré dhoora diyan, Allar jaza diyan jonnot. Taib, ene ruzar mazé ze niki ruza dóre, ítar sóab ar ki? Hoóde, لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. Galottú kessú bac uçé, ruza dóille, uwaiccá táke tolla. Añára fosón no gorí. Lekin Allah Azza wa Jallar hañsé añárar Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, miskottú ar kúcbu. Allahu Akbar. Allalla bóli, yián galottú bac neredde tolla, Allalla goijjé tolla bóli, Allah ítare Allar hañsé miskottú kúcbu gorí dibo. Allar hañsé miskottú kúcbu óibo. Toi en óile ruzar endilla fozilot, ruzare sóola fore. Ruzare ki gora fore? Sóola fore. Kiyólla ruzar beci kimot. Etolla Allah Azza wa Jalla ruzar moksod ki hoiyé de? كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ruzar moksod Allar dor, dilor mazé foida on. Bála dikká aisé goi. Te en óile ruzare sóola foribo. Ruzare sóola foribo. Tokwa íba faibálla. Noóile ruzar sóab no faiyum añára. Ruzar sóab bout zone no fa. Nobi sallallahu alaihi wasallam e hoódde, رب صائم حظه من الصوم الجوع والعطش. Hodún ruzadar manúic ruzattú ki faiyé de? Sóab no fa. Uwaiccá tiraccá, yián faiyé de. ورب قائم, ar hodún maincé raitta nomaz foredde, حظه من القيام السهر. Raitta gúma táikke de yián faibo de, sóab no faibo. Kiyólla? Yián mumkin Allalla no gore, sóabor niyot no gore. Mumkin íte maincóre deháibolla, ar mumkin maincóre dehá dei gorer, ítattú hono Allar waste nai. Ar mumkin hono ekká moksodolla gorer. Ar mumkin ruza dóriyaré ruza ín íte báñgi felar. Ar ruza dóriyaré ruzar mazé zendilla niki dóra foribo ruzar corot, ruzar mazé Allar dor zibá foida gora foribo ín nai. Zeén niki Nobi sallallahu alaihi wasallam hoiyé, ki hoiyé? إذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يجهل. فلا يرفث ولا يصخب ولا يجهل. فإن سابه أحد فليقل إني صائم. Ze din ruza dóribo, hé din ítattú ruzare sóola foribo. Ki hoiyé? Hoó, tuáñra hé din ruza dóijjo de óile nizor bibi loi no miliba. Yani cahwat. Kintu dure táiba. Nizor bibi loi milile kintu dure táiba. Ar ki hoóde, ولا يصخب. Hoijja no diba. Dor dor gorí no guzoriba. Sakhab mani dor dor gorí guzoron. Ei, añár gari kiyólla laka maijjós, ei gari kiyólla tui ekká no sala, ei tui mali bekalla monga beci asé, ruzar mazé beci ó. Naki no? Ruzar mazé asóre bade bazar zaile, cóitane Iblis de bono giyói, walakin Iblis ítare, Iblisor zagar mazé ham gora de félaibo. Guzora guzori bazaror mazé, ruzar mazé fottí din dehá za. Hámaha bazaror mazé hoijja haçi mara mari guzora guzori ó. Sóab no faibo, ruza homi zaibo sóab. Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, فلا يصخب. Dor gorí guzoron maincór loi, íba no goriba. ولا يجهل. Jahal mane hoijja no diba. Hoijja no diba. Galali no goriba. Ei ruzar moksod fa no zaibo tolla. Ruzar hakikot zaibo tolla, sóab zaibo de. Hoó tuáñra honikka gail diye de óile, honikka gail diye. Tuáñre gail diye de. Tuáñre ezzone sun sun gail diye de, ruzar mazé. Tuáñre tumi ruza dóri cúndor gorí Allah Allah gorí zikir gorí ar tumi Kuran foro, bála ham goró. Tuáñre ezzone aiyóre gail diye. Tuáñre ezzone aiyóre laka maijje goi. Tuáñr gari ezzone aiyóre bazai diye goi. Ki goriba? Tumi ítattú bodola no loiba, ítare gail no diba. Nobiye hoódde, "فليقل إني صائم." Tui tóile ki hoiba de? "إني صائم" hoiba. Añí ruza. Bas. Bas, eddur hoite hoiba. Kiyólla? Tuñí bodola loile, tuñí gail tail dile, hoijja dile, tuáñr ruza hákikot zibálla dóijjo ruza hákikot íba giyói. Sóab giyói, ar homi giyói, takwa hásil no, ruza íba Allar hañsé kobul no mumkin. Ar noóile zeddúr kobul óibo, eddúr no óibo, ar sóab homi zaibo. Maksod, ruzar maksod azim, íba fana zadde tálla. Te noóile hodún maincé ruzar mazé ulda hoijja de aró. Eto honikka tar loi aró hoijja dile te uri zagói. Te hoijja diba de, ahérote ki hoó? Allah, ruza dóijje de tálla tor kessú no gorí de. اللهم إني صائم. Te edún goijjó de, goijjó de. Edún galali gorí felaiyós, edún hoijja de felaiyós, edún ki goijjós, ahérote hoó de ki, Allah, ruza de tálla, no, te, añí tore dahái diyum. Tui dahái din de bekkún ói giyói. Ar ki? Tore Allaye namaz táite hoiyé de, nizam táite hoiyé de, nizam táite hoiyé de. Sah wala la, shabab? Te tóile zetará naki nomaz no foré, ruza dóriyaré nomaz no foré, ítar íba hondilla óibo ruza? Ruza dóriyaré hoijja toijja dile, uggwá maramari dile, gail dile, dain dile, óde óile ruzar kimot zagói de óile, sóab homi zagói de óile, mana óde óile, ruza dóriyaré gúm zagói dite, zuhur nomaz, asor nomaz goli giyói, iccar agottú uçiyaré nomor ekkán, mincab ekkán, tóile ekkán gaar mazé berai, bekkún tóra aram tattú beci lage. Dintiya gúm zagói aram beci. Iccar agottú ebbe mincab ekkán zagói, matá matá dúiyaré ebbe buke tane baran. Ítar ruza hondilla óibo, kef, kobul óibo né? Tuáñra zano. Tuáñra kiyas goró. Ruzar mazé ebadotor mousum íba. Íbare Allaye diyé de mousum. Insanolla duk goríballa, gaare duk diballa, ebadot gorí, nofsore duk diballa, ebadot goríballa, banaiballa, akhlak banaiballa, tokwa foida goríballa, Allar dor foida goríballa, ebadotor mazé nofsore bani rakíballa. Te noóile ruzar mazé ek nombor cúrur mazé ruzar mazé nomaz, nomaz eri no faribó. Nomaz ruzattú boro de tálla. Ruzattú boro nomaz. Nomaz Allaye asmanor mazé foroz goijjé de, nobire loi zaiyé de. Ruza zominor mazé foroz goijjé de. Hodún maincé ruzare beci dam de, ruza eri no de, nomaz no foré. Ajib Allah. Hána balti uggwá mazé faní dháli dile táibo né? Balti mazé faní dháli dile táibo né? Balti mazé faní no táibo. Naki no? Ruza, nomaz bekkún uggwá ítara. Kúfate raká gorí no de. Uggwá baiba, ar uggwá jalai félaiba.